Halo YouTubers, kembali lagi bersama Culture Rebel Horn. Kali ini aku pakai kacamata karena studionya udah dikasih lampu sama bapak saya. Bapak saya tuh memang selalu pahlawan buat aku. Jadi sudah ada lampu, aku bisa ngerekam video malam hari. Tapi lampunya cukup terang, jadi ini kacamatanya bapak aku juga, keren toh. Oke, melanjutkan vlog kemarin tentang drumming reggae. Jadi sekarang aku mau bagikan ngedrum yang reggae one drop yang asik. Jadi mainnya nggak kaku, tapi ngegroove. So temanya apa ya? Groove drum one drop reggae roots. Kayak itulah kira-kira ya. Masih pakai lagu yang kemarin ya, 3 Little Bird. Aku akan kasih contoh 3 Little Bird tapi dengan style yang biasa-biasa aja, dimana itu juga nggak jelek-jelek amat, tapi juga aku berikan contoh yang versi groove. Oke, jadi yang pertama aku akan berikan contoh yang biasa-biasa aja, yang kedua yang nge-groove. Oke, kita gaspol remblong gigi netral. Jadi ya berhenti. Oke, coba ya, tes. Ini yang style biasa ya, nggak ada groove-nya. Oke sih. Nah, ini yang main versi groove gaya gue. Jadi letak perbedaannya di mana? Ada di hi-hatnya di sini. Cik-cik-cik-ciknya itu. Jadi mainnya nggak lurus, tapi hampir seperti triplet. Jadi ada swingnya. Itu yang membuat dia apa asik banget. Kalau tanpa swing itu seperti ini, teman-teman. Maksudnya ini juga oke sih. Oke, ini tanpa swing ya. Itu oke, betul juga. Cuma aku lebih suka tak kasih swing, jadi seperti ini. Nah, letaknya ada di, tapi dia nggak gitu. Jadi aku lambatin ya. Itu feel oke, triplet juga boleh, tapi kalau diukur pakai software rekaman saya itu enggak triplet amat, jadi di bawah 100% triplet, jadi lebih ke 60 sampai 80. Nah, aku sangat sangat mengidolakan drummernya Bob Marley, jadi stylenya dia tuh asik. Coba deh lihat, perhatikan waktu, nah, cari videonya di YouTube pas Bob Marley lagi rehearsal, lagi latihan di studio kecil gitu. Lihat style drumnya itu begitu dia asik banget, jadi badannya juga move. Makanya banyak drummer reggae yang asik tuh bodinya, pasti tubuhnya itu ikut bergerak gitu loh, karena memang asik gitu. Saya pun kalau main drum, jadi additional drum, aku pasti disorakin sama tamu-tamu biasanya, karena ya gokil lah katanya. Nah, jadi drummernya Marley tuh kurang lebih kayak gini. Dia jatuhin one drop itu head-nya nggak ikut, jadi
itu kayak drummernya Rolling Stone juga, dia stylenya gitu juga. Mungkin drummer-drummer dulu kayak gitu ya. Tapi aku suka yang seperti itu. Terserah kalian sukanya yang mana. It's just fine. This is my style yang aku mau bagiin buat kalian. So, main tanpa swing. Which is okay. Main dengan swing. Oke, coba lagi dengan musik ya. Example yang kedua. Ini pengenalan dulu, nanti fill in-nya buat yang mau belajar yang lebih advance. Aku kupas abis how to fill in the reggae music, especially in the drums. Kita coba lagi Three Little Bird dengan sekarang full pakai swing. Drum groove one drop reggae versi gue, jadilah itu menjadi versi lu. Ini hanya contoh aja, nggak, jangan jadi kayak saya, jangan jadi kayak drummernya Marley, tapi tirulah itu dan kembangkan sesuai jati diri kalian sehingga menjadi ciri ngas kalian, ciri ngas saya, jadi otentik gitu loh gayanya main drum. Oke, saya undur diri dulu. Bagi yang mau mengikuti lagi, please subscribe, bagikan channel ini supaya menjadi saluran berkah buat yang mencari tutorial drum gaya rebel. Kasih komen, silakan bertanya apa aja, doakan semoga aku bisa jawab as always. Oke, selamat berlatih, terus berlatih anak Nusantara, jangan malas. Saya bisa, kalian semua juga pasti bisa. Oke, jadilah sejahtera, kaya raya, bahagia, dan membahagiakan yang lain. Saya Culture undur diri, Wandoha.